Mary in luahsuk mawhna a nei diam? Luahsuk mawhna nei lo, ahih kei leh ngah lo a ci om hi. Mary in luahsuk mawhna a nei diam cih dotna pi hi a, hih tawh kisai, luahsuk mawhna nei lo hi a ci om hi a cih zah khat in ah, piangthak ahih kei leh Khristian te sungah, Khristian a kici te sungah a tamzaw phial in ah hih pen a pisan mahmah uh hi a, Mary in luahsuk mawhna nei lo hi a ci uh ahi hi. Ahi zongin Lai Siangtho i et ciangin ah tua dan in kimu lo hi. Mary pen na pakhatna mi hi a, mi khempeuh mawh a, Pasian maipha ngah nading kisia hi ci-in ah, Rom a lian 3 a neu 23na gen mah bangin mi khempeuh lakah Mary zong pa ahih manin ah, mawhna nei hi cih tua a masa in ah gen nuam hi hang. Tua leh pawlkhat in, tua leh Topa Jesu ahih leh amah zong mi hi lo maw, aman bangci a bang a mawhna nei lo. Topa Jesu ahih leh Kha Siangtho in a tuam a, a tun, a tuam, a tuam a, a mazi i gil zang a, ama pumpi ding a tuam a, a kibawl ahih manin ah Topa Jesu pen a tuam vilvel. Amah mi a hong suah ma a om khin hi a, hong pai bek hi in ah, a om ngei lo, hong om san ci hi lo a, mi a om ngei, Pasian a om, Tothum Pasian, thumgawm Pasian a, a nihna a Topa Jesu tangtawng a om hi a, tua pen hun khat ciangin ah mazi gil kawm a, mazi gil sung pan a hong suak hi cih tua mu thei hi hang. Tua ahih manin, Topa Jesu a pen a tuam hi a, ahi zong Topa Jesu ahi lo midang khempeuh ahi a leh mawh khin uh a Pasian maipha muh a ngah nading uh kisia hi ci-in ah, hong gen hi. Tua ciangin ah thu nihna ah, Mary i laphuahna i et ciangin ama i kammal ngiat, ama i kampau ngiat i et teh a diakdiakin Luka a lian 1 neu 47na en lehang bangci hiam cih leh, ka kha in zong hong honpa Pasian sungah a lungdam hi ci. Tua hi in Mary in ah honpa kisam ahihna, honpa nei ahihna kimu thei hi. Honpa nei cih ciangin ah mawhna nei kei leh amah pen honpa kisam lo ding hi. Honpa kisam ahih manin honpa a nei hi a, a Topa Jesu mahmah zong a sung pan a piang ahih hangin ah ka honpa a ci ahi hi cih hih Luka lian 1 neu 47na tungtawnin mu thei hi hang. Tua ciangin ah pawlkhat ten bel, Mary bel, thupha ngah ngiat hi. Vantungmi a kilak lai-in ah zong Pasian i maipha a ngah hi ci mah hi. Maipha ngah mah hi. Pasian in ah, a maipha angvan hi a, thupha ngah numei ahi hi. Ahi zong thupha ngah i cih Lai Siangtho sungah en lehang tua kammal mah mun tampi takah kimu hi. Mi nuamsa ahih kei thupha ngah i cih in ah, a dahte hi, bang hang hiam cih leh kihehnem ding hi ci-a Topa Jesu in hong gen hi. Mi nuamsa thupha ngah i cih in migilote thu a zui lo mi, mimawhte lampi a ding lo mi, mi a thusim lote phual a tu lo mi, ama nopsakna in Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mi ahi hi. Tua zong thupha ngah cih mah ahi hi. Tua hi in, hih tangah, Mary pen thupha ngah ci-in ah, kilo mah hi. Luka a lian 11 neu 27 pan en lehang, kimu a, a diakdiakin tua laitak banga, en, a thunung thumah en lehang Topa Jesu thuhilh, thugen a om laitakin ah, mipi lak panin ah nupi khat hong dingto in, hong kiko khia zekzak in ah, Topa Jesu hong hopih, ho ci ding hiam, Topa Jesu tungah hong kiko in ah bang ci hiam cih leh, a nawi na tep nu thupha ngah zen mah si e maw ci-in ah hong ci ngaungau hi. Ahi zongin Topa Jesu in ahi a leh, ka thugen za a, a nuntakpihte thupha ngah zaw hi ci lai hi. Tua hi in ah, thupha ngah i cih pen Pasian thu za a, a nuntakpihte, migilote thu zui lo, mimawhte lampi a ding lo, mi a thusim lote phual a tu lo, thupha ngah i cihte, ci-in ah Mate lian 5na sungah zong hong gen to hi. Mary zong thupha ngahte lakah khat ahi hi. Ahi zongin mawh nei lo ci lo hi. Tua ciangin ah a lina ah a kammal kizang mahmah zong en lehang virgin cih ciangin ah, pasal a thei nai lo cih bek hi a, hih kammal mah a Lai Siangtho sungah a kizatnate i et teh pasal a nei nai lo cihna hi bekin ah mawh lo cihna hi lo hi cih tua zong i phawk ding deih hi hang. Tua hi in ah, tuate i et ciangin a tawm pen thu li i et teh Mary pen luahsuk mawhna a nei ding mah ahi hi cih tua mu thei hi hang. RC pawlpi in ahih leh Pope Pius IX, tua in ah, December 1854 kum in ah, amah pen, Mary pen hehpihna a tuam a a ngah, thupha a tuam a a ngah hi in ah, a suah a kipan in ah tua luahsuk mawhna hoh ci ding hiam, i pian ma i neih ci meh, original sin, tua mawhna in ah amah paikan kha lo hi ci hi. Tua pen 1854 kum ah kikipsak hi a, ahi zongin a thu in ahih leh bel Augustine in hong minthansak ahi hi. Augustine in koici bangah hong minthansak hiam cih leh, Rom a lian 5-na et ciangin ah Adam masa, Adam masa khial in ah, tua ciangin Adam nihna khial lo. Adam masa Pasian ut, Adam nihna Pasian pen mi a hong suak. Tua hong tehkak, hong tehkak in ah Adam masa le Adam nihna, Adam masa sungah kisi, Adam nihna sungah kinungta. A tua ciangah Adam i zi Eve, Eva, Eva ding numei i suan ci ahih manin tua a numei Eva om a. Ahi zongin a Topa Jesu Adam nihna ding ciangah, a Eva dan, Eva bang zong a tungah a kibawl, tungah mawhna nei lo a kibawl ahih mah bangin, a Eva ding dan, a Adam nihna i nu ding dan hong i cih, ngaihsut to in ah a theology danin, Mary pen tua mawh nei lo hong suah in ah, Adam masa, Adam nihna, Adam masa i a zi Eva, Eva mawh nei lo hong suak, tua tungtawn a mite suak. Adam nihna i a nu Mary mawh nei lo cih dan a man hong sai kha ken, tua pan a hong hilh to. Tua pen a kihilh toto hi a, ahi zongin a pawlpi in ah zong official taka a kipsakna om lo a, ahi zongin tuma kum 200 dektak lai in ah a kipsak uh hi cih tua zong mu thei hi hang. Tua hi in a tawpna bang gen nuam i hi hiam cih leh, Lai Siangtho tawh a kituak pen in ah Mary in ah luahsuk mawhna nei lo ding hi cih upna pen Lai Siangtho pan hong pai hi lo hi. Lai Siangtho i hong hilhna tua hi lo hi cih tua gen nuam hi hang. Tua ciangin ah a tawpna ah Lai Siangtho i et teh a diakdiakin Topa Jesu i sanggamte hong genna mun Lai Siangtho kimu thei hi. Tua tengah bangci bangah hong gen hiam cih leh, Topa Jesu in sanggam pasal a tawm pen li, tua ciangin ah numei a tawm pen nih nei lai hi cih tua pen a khuapihte, a mipihte i hong gen ahi hi. Mate a lian 12, a lian 46-na ah kimu thei hi. Tua hi in Topa Jesu a suah ciangciang Mate lian 1-na sungah Joseph in ah tua naungek Jesu a nu gil sung pan a suah dong luppih lo hi ci hi. Tua hi in Topa Jesu pen mawhna a kihel lo ahi zah khat a, Joseph in ah zong Mary pen Jesu a suahkhiat dong luppih lo. Jesu a suahkhiat dong luppih lo cih ciangin ah zong, Jesu a suah khit ciangin ah zi a zi ahih manin ah tua pan ah a luppihna a kipan cih ding ahi hi. A nungsangah Mate lian 12-na i et teh, sanggam Jesu Khazih in sanggam pasal a tawm pen li le numei a tawm pen nih nei a, tuate zong a khuapihte in ah hong gen setset uh hi. A pa zong gen hi, a sanggamte zong hong gen uh hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in Mary pen numei thupi mahmah khat hi. Nungak siangtho hi. A pasal tawh a kiten ma a kuamah dang tawh a lumkhawm lo hi a, nungak siangtho tampi tak om hi mah taleh amah pen Pasian angvanna, Pasian hehpihna a tuam ngah hi a, Topa Jesu a pai ngiat kha kua, tua ciangah a suak ngiat, a nawi a tepsak, hoih takah a pantah ngiatnu ahi hi. Mi hampha ahi hi. Pasian in ah a nawi a tepnu cih theih ahi hi. Ahi zong tua bang i cih ciangin ah zong i phawk ding bang hiam cih leh Topa Jesu mi bangin hong pai ma-in om khin hi cih thu bel i phawk ding thupi mahmah hi. Ahi zong bangbang hi leh mi bang pai ciangin ah mi mah hi a, Pasian mah ahih manin ah Pasian i a nawi a tepnu hi a, Pasian a en kiukeu a, a anga tawi a, Pasian a kah ciang nawi pia a, hoih taka a khansuah nu ahih manin numei hampha, thupha ngah numei taktak hi cih tua mu thei hi hang. Ahi zongin mawhna tawh kipelh hi cih Lai Siangtho in hong hilh lo a, Lai Siangtho hong hilhnate i et teh, dena i gensa mah bangin ah mi khempeuh mawh khin cihte, tua ciang Mary mahmah in ah zong gumpa kisam, honpa kisam ahihnate, tua ciangin ah thupha ngah a kicih hangin Jesu Khazih in ah tua bangin ah a dawnnate ahi zongin, virgin cih kammal mahmah i et teh pasal thei nai lo, pasal nei nai lo cih hi bek hi a, Jesu Khazih in ah sanggam pasal, sanggam numei zong nei hi cihte i et teh, mawh nei lo hi, tua bangin ah a omsuak hi cih upna pen Lai Siangtho pan hong pai hi lo hi cih tua tawh a kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.